Betul, Ibu, de? Ero wettue cinampe mani. Jadi, ko de tasadari maneng idi ye rupa tau e, makkeda cinampe mi wettue na de tamakkasiwi lao ri Puang, idi na matu massesse kale ri esso ri munrinna, Pak. Mancaji torogi loppo manengngi. Nasaba de tapakkeguna wettutta, apalagi wettutta e madising, tapakkeguna manengngi lo masijitta. Aja na kepopi matu tau e, de na yulle jokka nappaki tuli lo molo masiji. Agapi. Malolota makkekkuwe lomi. Nasaba makkekkuwe wita isse masiji, megangi tu matona maloloe. Betul? Tega maneng ero maloloe lao. Makkeda gamaki di maloloe, de topa bajeng umate, podona. Maega tu malolo maddiolo daripada tu matoae. Betul? Iya, aja tacapai. Malolo mate to, matoa mate to, to malasa mate to, madising lebbi pa mega to mate to madisingnge. Eh? Maaf, Ibu. Aja, malasa aja nipawi. Betul. Tapi tu madisingnge kada tu napi cidda bawang. Jadi aja tacapai. Tapi kalau to madising mate, aja taherang. Kadang ka to herang, Ibu. Misalkan, engka lo yanu melli beppa mele. Engka karebana ri tengnga essoe mate. Herang i tauwe. Weh, Muhammad. Onna manele na melli beppa. Hah? Sama dengan almarhum. Iya. Maccado-cado mi de naseddi. Oh, lomi mangi naccare-care kasi. Nappa de naseddi nappa lame. Coba ro. Iya. Mangi naccare-care mi, nappa purana iyaro mate ni. Nah, itu wajar sebenarnya. Yang tidak wajar itu, Pak, narekko misalkan purani umumkan makkeda mate, lo mangi naccare-care. Itu yang tidak wajar. Jadi aja mutaherang kan? Betul kan? Nasaba makko metto, iyaro yasengnge ajal. De nulle pamuntu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makkunrai mi seddi wengkalinga, Pak, mabela kapa bapak e dah. Hah? Tajawab mo bere sellekku padi? Oh iya. Daun salam, daun jati, yang jawab salam saya, saya doain banyak rezeki. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, puang malebbikku, sulessurekku maneng, insyaallah mudah-mudahan tuli engkaki rimasei ri Puang Allahu Ta'ala. Amin. Wabil khusus kepada keluarga besar almarhumah Hajjah Sadi. Mamuare idi manengngi keluargana, engka manenni pada sabbara, ikhlas tarimai alisungenna alena almarhumah lao ri Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan keikhlasan dan asabbaraketta, insyaallah, nasellei siaga egana pappideceng pole Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tentu sining tomatoa malebbikku yang punya pangkat jabatan, de uteppu asetta, mamuare de nakurangi appakalebbirekku lao ri idi maneng. Alhamdulillah, tasukkuru mappoji lao ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala, namuto ye wennie engka mopi yasengnge duka cita, engka mopi yasengnge berduka, tapi yasengnge atanna Puang Allahu Ta'ala, de gaga alasatta de tasukkuru, maegapi pappenyamenna Puangnge daripada ye amatengengnge. Untuk itu, mari kita buktikan rasa syukur kita kepada Allah. Minimal kita bisa melafazkan kalimat hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya, saya mengajak untuk bersalawat kepada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, "Man shalla alayya wajabat lahu syafa'ati." Nigi-nigi massalawa lao ri iyya, insyaallah Engkani lolongeng syafaatku matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Mudah-mudahan sining jamaah yang dimuliakan oleh Allah, alhamdulillah, onna ibu-ibu majelis taklim selesai baca Al-Quran, dilanjut bersolawat. Mudah-mudahan, insya Allah, engka manenni mancaji syafaat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah calon mati, ini selalu saya sampaikan. Jamaah calon mati. Semuanya kita ini adalah calon mati. Tidak bisa diprotes. Kalaupun diprotes, pada mutuki protes si Puang Allahu Ta'ala. Nasaba Puang Allahu Ta'ala pau. Bahkan yapalani. Kullu nafsin dha'iqatul, ya, yapalani. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Nah, makkinyawa manekki he. Berarti kita juga semuanya akan mati. Namun perlu kita ketahui, iyaro amatengengnge tomatoa malebbiku maneng. Amatengengnge mannessa napau ri laleng akorang malebbi'na Puang Allahu Ta'ala. Olehnya itu, aja' nanengka maega rupa tauwe lellungngi sarekkuammengngi weddingngi najeppui alena narekko melo'i mate. Maega tau lellungngi paddissengeng yarega tareka-tareka barakkuammengngi matu weddingngi nisseng alena narekko lo'i mate. Maega tu. Tapi iperhatikangngi nasappai iyaro nalolongessa. Bahkan nattarekakeng iyaro nasappai tanra-tanrana amatengengnge, tapi de' namassempajang. Bodona iyatu. Talolongessa, makkeda, "Iye matu esso sikoe, de' namitta mako matu iyae makko-makko." Kadang betul, tapi perhatikan de' namassempajang. Berarti tareka salami iyaro. Ya. Jadi semua itu yasengnge tareka perjalanan batin, perjalanan menuju kepada Allah. Appejepputta, appassewatta lao ri Puang Allahu Ta'ala, itu narekko de' namassempajang, aja' nataccio. Aja' naje taladde mellung iyaro terkait tanra-tanrana amatengengnge. Nasaba iyaro yamatengnge kan irisseng. Aina ma takunu yudrikkumul maut. Kenroki melo monro, pasti nalolongekki tiasengnge amatengeng. Kita akan pasti dijumpai oleh kematian. Walau kuntum fi burujim musyayyadah. Namuto makkali cobbuki ri tembok paling battoai, engka toi amatengengnge poleki. Meloki salai wanuata iye, loki lette lo ri Pare-Pare, mate. Bahkan meloki lette ri ulengnge, ri planet Mars, pasti kita juga akan mati. Kegaki lao-lao kira-kira de' tamate? Ibu, Pak. Ya, begitu, karena mega metti ibu e na bapak e. Yang kedua, mabela lalo si kasi. Ya. Iyaro misalkan Ibu, Pak, engka siddi onroang uruntu, de' tamate koro. Loka lokkoro, kira-kira melo tokki ga maccio? Hah? Meloki? Oh, de', alhamdulillah. Idi, Pak, meloki? Itu. Ya, alhamdulillah. Wasengngi meloki. Ko meloki berarti mito manekki tu mate. Nasaba loki sappa onro supaya de' tamate. Di mana pun kita berada. Andaikan iyaro amatengengnge wedding yelli, nulle to soge nellini iyaro, keda aja' namupamate ka, Puang. Agapi melo namate? Nasaba manyamenni atuo-tuongenna ri lino. Jadi wedding nelli, bennengnge wedding yelli iyaro nyawae, makkeda, "Aja' namupamate ka, Puang. Taro na pada ko lino no, daripada tama ka neraka, lebih mekko ka lino. Manyameng-nyameng mo nasedding." Itu, tapi tidak bisa dibeli. Makanya sekarang ini ko meloki mellellung yasengnge tanra-tanrana amatengengnge, aja'na namabela. Siare ri lalenna kitta'e, termasuk Imam Al-Ghazali Hujjatul Islam, narampei engka muto tanra-tanrana amatengengnge. Termasuk dalam kitab At-Tazkirah, Imam Al-Qurtubi, engka muto koro. Termasuk kitab Al-Azkar, Imam Nawawi, engka muto koro. Maega, Pak. Bahkan ulama kita yang pengalaman waktunya dia mengalami orang yang sakaratul maut, ternyata ulama kadang menyimpulkan itu. Pengalamanna mita ero to madangnge, nasisimpulkan ni makkeda, oh, makkui pe tanrana te kulo imate. Ya, ina jolo he. Anunna na jolo ulama ta upaletturaki. Panritata. Termasuk iyaro ibu, Pak, narekko meloki paressa-ressa aleta, makkeda wedding mopa iro tuo iye tauwe atau de'na ga nametta namate. Engka moto tu papparessana. Namo aleta idi e, wedding maneng tapparessa-ressa aleta. Yang pertama, Ibu, coba gare gesek-gesekkan limatta. Kalau ada bunyi gesekan, insya Allah malampe lom, magi Bu Haji? Moni mo. Alhamdulillah. Wase de namoni addeppeki Ibu Imam. Iya. Iya, moni mo, alhamdulillah. Coba, ini kalau digesekkan ini, Pak, bunyi. Ya, tapi ko marakko mani bawang, kodona de namettai. Iya, de nagaga bunyi-bunyi kayak gesekan berair begitu toh. Iya, marakko mani. Iya. Nasaba sudah hilang mulai zat airnya itu. Iya. Mape, engka de namoni. Pak Ridwan, addeppeki Pak Ridwan. Ah, alhamdulillah kumuni moi. Itu. Jadi ini sudah mulai zat garam di apa, energi yang ada di tubuh kita sudah mulai bakal lenyek nih ya. Termasuk idi ana'e, appona ga ko engka tomatoatta malasa, meloki paressa-ressai magamoro. Wedding mopa ga madisi pemeng atau de. Coba ni gare mala iyaro. Yakko to malasa ya tu, Pak Bu, namo to de namajjama liu-liu mi. Pasti ada keringat-keringat di sini di akko cekkonna. Coba gare paresse ko engka semakna koro engka puse'na talai gare, de namarigaga. Talai ta coba-cobai. Narekko mapejje-pejje mopa, Ibu, malampe-lampe mopa tu. Manengka maciddiki, iyanaro nawaseng anakna atau appona, ajani ditolaingnge. Tentu amo ya tasuro lepe iyaro nennaro de tu, au melo. Maksud saya anaknya yang di situ. Wedding ta coba. Kapan tidak ada asin-asinnya, de' ni ero pejje-pejjena, berarti sudah, iya, makemme ni di, malemme ni. De' nagarasana. Berarti itu Allah sudah mengangkat zat garam dalam tubuh kita. Jadi ero siddi tanra iyaro. Nah, termasuk Bapak Ibu, tabe. Iye monri wiluatai. Siladdeki cabu iye monri. Iye batena lo cabu, na de lo taccabu. De lo taccabu. Kapan iye malemma na icabu iye? Mattaja wettu mani tu. De na metta. Betul. Maaf, Ibu, taccabu ga? Malam, ne, maksud saya, Ibu, namo malampe wiluata taccabu, iko mai makeddo-keddo mopa atau mapeddi mopa wattu ne cabu, berarti depa itu. Apa dia apa ga? Nah, depa baja, tapi engka imo yu manya-manya mi. Mopa bacarata kasi, manya-manya bawang, taccabu. Pada lona makkeda, aga senna bulu-bulu icabu di tepung itu begini, degaga rasana nah. Iya, loni mati itu. Iya. Tapi Ibu aja mo tau masila lisugaki boleh majjakka, nappa migana, wah, malo na mati kapang kemana ni wilu aku maddekke. Itu bukan, siapa tahu wiluata pole yolo rontok. Kan biasa begitu ibu-ibu toh. Tapi ini Pak, siladdeki. Kalau masih sakit, malah nampak mapeddi, berarti de topa ini. Ini ternyata pengalamannya ulama kita begitu. Naita maneng ya. Oh, makko pale. Bahkan Ibu, mohon maaf, ini pengalaman saya pribadi. Ada keluarga saya di Barru, pergi silaturahmi dari Kalimantan, dari Pulau Madura ke Kalimantan, baru lanjut silaturahmi di Barru. Iyaro wettue malasi kasi lettu Barru, tama ku rumah sakit. Lona mitai. Iyaro wettu nalowita ku rumah sakit, uparessani iyaro wissengnge. De'pa uparessai, iyaro imonri okko kangguluanna, ronto'ni iye wilua'ni monri. Jadi iyaro wettue na selesai wanu, bahkan iyaro wettunna lo jenguk, langsung metto utalki. Langsung utalki. Utalkin mettoni lo bacangengi to, surah Al-Fajr ayat 27 sampai 30 baru saya talkin. Wettunna na iyaro utalkin, purani, selesaini, lona massi lisu lo Pare-Pare. Na wettue iyaro makkutanani benena, "Ustaz, magamo ita bapakna Irobi?" Nasaba yasenna anakna Irobi, orang biasa begitu. "Magamo taita bapakna Irobi?" Makkedaka, "Illo doang moki, mamuare iyelengngi terbaik oleh Allah." Maja'mi kipodangngi, mattajeng wettu mani tau. Nah, akhirnya saya pulang ke Parepare, iyatu ko Pak rumah sakit kan micawe ni kota ko tu, messu tak kotana, pas lampu merah yang tugunya itu di Kota Baru, nappa mattelpon toni keluargae, "Tabe Ustaz, nasalaini bapakna Robi, mateni, de narapi iyaro wettue, assarae." Nasaba sudah duhur saya ke sana, na melo na lisu nasaba lo ni asara engka pengajianku, magi nengka karibana mate. Ini Pak juga termasuk saya jadikan pelajaran. Engka mobbika pasiennya jamaah, suaminya di Parepare. Nobbika lo mita-itai. De mana mega, Pak. Itu miru perhatikan. De tu cabu wiloana maga. Na wettu iyaro iya miru paressa makkuannae. Tapi tania limatta. Limanna tu iyaro ko malasai. Pak, ko limatta kan masih ada zat berairnya, masih ada energinya. Jadi iyaro wettue, engka mopas tapi manuni makkalalleng uninna. Makkeda marakko meni. Jadi lo podanni benena, aja tasalai kasi e. Aja lalo tasalai. Onroki koe. Iyaro wettue alhamdulillah, de topa na langsung na mate ro sessoe. Siminggu purana iyaro, engkani SMS na WA na ko, "Ya Ustaz, nasalaina lakkekku." Bayangkan. Jadi ulama ini, kenapa meskipun de gaga ri haddese'e, tapi pengalamanna iyaro panritata mite to madangi ternyata makkuha pale. Nah, makanya itu bisa menjadi tanra. Bahkan tabe tomatoa malebbiku, saya sendiri, orang tua saya di kampung, itu kalau saya pulang kampung mau ke pesantren ke Ballanga, aga napodangnga tomatoakku, "Nak, sebelum lisuko lo ri pesantrengnge, paresse jolo alemu." Makkeda, "Lettu moko ga koro?" Kada, "Pekko carani paressa ko?" Iyaro naseng ale ye cappa lilamu, mani yase ko danga-dangamu. Ngara-ngaramu naseng ku kampokku iya. Yakko idi ko danga-danga kapa di? Hah? Cocok ni. Langit-langit to? Tala iyaro cappa lilata, taparessai. Narekko magele-gele mopa yarega apa, makate-kate mopa, magele. Berangkat nona, insya Allah. Salama ko lettu malampe sunge. Bagaimana, Ibu? Engka wita tu pakedo-kedo le. Ah, magele moga? Dapat witeng menyemanu makke. Penasaran akkeda, naparessa toi kapang ro danga-dangana. Naparessani alena, magele mo, Bu? Alhamdulillah, insya Allah. Malampe mopa sungeta tu. Insya Allah. Itu ternyata ada tanda yang Allah berikan. Iya. Jadi, ini passompo e sebenarnya, ko meloki sompo, paressa-ressa jolo aleta. Paressai, makkeda magamo. Termasuk itu yang paling gampang itu diperiksa ini. Nasaba cappa lilami bawang. Iya. Tomatoae, Pak, Bu, ternyata de napobawang iyaro. Panrita mutu, Pak, Bu. Nasaba pengalaman dalam hidupnya ternyata begitu. Kadang engka metto tau, Pak, de nulleni magele iya. Jokkai, sompo de gaga, engka karibana makkeda lawui kasi, magani dan lain sebagainya, de nasalama. Karena memang ada tanda. Jadi perlu iyaro isseng. Jadi namuto de yattarekakeng yasengnge tanra matengngengnge, engka maneng muto ko aleta. Engka, Pak, Bu. Kalau kita mengambil dari Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam, seorang filsuf, seorang ilmu tasawuf, seorang sufi. Beliau juga termasuk bisa digolongkan para aulia Allah. Seddi to wali iyaro Imam Al-Ghazali. Ya, banyak sekali karya-karyanya beliau. Ya, banyak sekali karya-karyanya, termasuk membahas tanda-tanda kematian. Bahkan ada yang membahas di dalam salah satu kitabnya beliau. Ternyata, Ibu, Pak, tabe, 100 essona elo'ta mate engka tanrana itu. Pak, Bapak, Ibu, 100 essona lo tamate engka tanrana. Ko engka matu mola iye, berarti 100 mani tu essona natuoki. Hati-hati ki. Iya. Aga iyaro? Makkepae. Itu ternyata Hujjatul Islam, Imam Al-Ghazali itu pernah menjelaskan 100 hari, mungkin dari pengalaman yang beliau dapatkan. Nasengnge wali Allah itu ada yang terhijab, de' napaita wedding nita. Nisseng tau alena, de' nisseng tau alena nisseng. Ya, biasa tu najeppui ni alena, de' pa tajeppui di. Nah, iyaro yasengnge wali Allah. Nah, iyaro wettue ternyata apa, beliau mendapatkan 100 hari itu memperhatikan, ternyata engka tongeng kajajiang. 100 hari mau meninggal dunia, narekko poleni iyaro menggigil badan satu tubuh, mulai dari cappa ajeta lettu cappa wiluatta. Menggigil. Apa, tenre alewe nammekkeki, na ri wettu assarae. Wettu assarae. Pole iyaro pole, ri wettu assarae nappa mekkeki taseddi-siddi alale pokokna, mulai dari ujung kaki sampai ujung rambut menggigil badanta. Menurut panritata, terutama Hujjatul Islam, 100 mani essona itu. Engka gonna assarae lolongeng iye? De'to gaga. Alhamdulillah. Waseng engka. De'na tu tametta 100 mani essona. Iya. Ya, ko magarib biasa ki, de', tania siddi tubuh tu. Maksudnya, iye, pokokna tenre toi na pole toi iyaro ekke. Ya. Pole toi ekke. Itu bahaya. Sesudah sholat asar. Wettu assarae, itu wettu assarae manuto wettu. Ya, de'na wedding capa koro wettu. Termasuk 40 hari. Elo tamate engka tu tanrana. Narekko 40 essona, iye tosi he, pusar kita iye, pusitta. Berdenyut kencang ini di pusar kita ini. Ri wettu assarae toi. Berdenyut kencang, maladde. De' nengka na biasa tu berdenyut, apa, kedo-kedo iyaro tengngana iko wettatta. Tiba-tiba maladde berdenyut. Hati-hati. Menurut Hujjatul Islam, ternyata 40 mani essona tu. Ya, engka gonna lolongnge pura assara? Hah? De'to gaga. Alhamdulillah. Tapi justru ko engka lolongeng, namaseki tu Puangnge. Pakkada tau engka nalolongeng, naseng makkeda, "Ya, anu mi ero." Akhirnya de' napersiapkan iyale. Sebenarnya ku talolongengnge sukkuruki. Mape nengka supaya itobakeng memeng ni ero sebelum 40 essona, pokoknya pamegaini puasata, tobata. Pokoknya tobakeng memeng ni. Justru bagus kalau ilolongengngi supaya passadia aleta sebelum leleki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Tapi mito manekki kita lolongengngi tanrana. Ya. Justru bagus. Nasaba namo maga, kita juga akan kembali kepada Allah. Pitungngesso melo tamate, Pak. Micawe ni, pada micawe ni. Pitungngesso, aga tosi kajajiang. Kadang, ini tapi berlaku bagi orang yang sakit. Kadang kan ada orang sakit parah, metta de' nulle manrewe. Tiba-tiba, lo maneng nanre agaga. Nappa mau, "Ayo, lianga makke, lianga makke." Coba gare perhatikan ni ero. Nappa melo ni, tapi yang penting metta malasa, metta de' nulle manre, de' nulle palabagai, tiba-tiba nappa lo ladde manre. Lo maneng nanre agaga. Berarti jatahnya itu menurut Hujjatul Islam, ternyata pitungngesso mani itu. Iya, pitungngesso mani. Dan kadang kita dapatkan itu, Pak. Kadang ada keluarga seperti itu, we, maladde malasa, tiba-tiba, maneng kali galakna manre. De' nametta, we, mate to. Biasa ga talolongeng kira-kira, Ibu? Engka ga pura idi talolongeng? Ko iya, alhamdulillah, engka keluarga pura makkuaro. Ya, biasa to. Nah, ternyata itu betul. Nah, tapi mohon maaf, mohon maaf. Saya ada, karena ada ini YouTuber ini, saya ingin menjelaskan. Makkeda iyaro tanrae, yasengnge tanra, belum tentu tu makkeda kajajiang tongeng. Salah paham maki, nasaba amatengengnge engka ri laleng arekkenna Puang Allah Ta'ala, rahasiana Puangnge. Tapi magi nengka ujelaskan iye, supaya Engka to paddissengetta upalebbangngi supaya irissengngi makkeda engka to pale tanra-tanra makkuannae. Pada lona makkeda, mendung tidak selamanya juga hujan. Tapi kebanyakan kalau mendung, biasanya itu pasti hujan. Betul? Pada muto iye tanra-tanra matengengnge. Pada muto tanra-tanrana matengnge makkeda, engke pole iyaro. De'na makkeda lo tongenni mate. Tapi kebanyakan narekko engke pole iyaro, mega kajajiang, megangngi. Ternyata meloni mangolo lo ri olona Puang Allah Ta'ala, lele ri pammasena Puang. Itu 7 hari. Bahkan tabe, ada juga sampai 3 hari. Liwa pi, lebih pecawe ni. Patellungesso mani. Itu si tellungesso jarang kajajiangngi. Ini pas ri saretta wi, di jidat kita yang bagian tengah, pas kue pai, engka berdenyut. Maladde berdenyut. Tiba-tiba berdenyut. Itu tiba di waktu asar juga. Ri waktu asarai. Makanya kalau waktu asar napole ye berdenyut pas ri tengah-tengahna ye saretta. Ya, di jidat kita ini, tellungesso mani jatana. Mapai? Cawe to menne. Tabe, tapi saya kembalikan. Tanra belum tentu bahwa kita memang mau mati. Tapi kebanyakan tanrai weddingngi ilolongeng tongeng mati ya. Nah ini. Bahkan tabe, engka to sesso. Lebih baik. Ya, sesso elo tamate ternyata engka to. Menurut Hujjatul Islam, ternyata ini di ubun-ubun juga berdenyut. Ko na tellungesso ko sarre. Ya, poko sesso mani koni. Denyut. Di sini, Pak, maladde ke berdenyut. Datang ketika waktu asar juga. Bahkan ko pole ni, kadang tidak berdenyut. Tapi pole ye, aga je kue. Ubun-ubun ya. Ubun-ubun, sarre kue ase. Biasa mapeca mappada tu anak loloe. Narekko pole ni iyatu, ko engka to madang, paresse gare, mapeca tu. Mapeca kue. Mapeca. Coba periksa lagi kalau ada orang sakaratul maut, paressa-ressa ke, mapeca tu kembali kayak seperti anak lolo. Melo pada anak lolo pe mapeca. Tapi ini berdenyut. Sesso itu. Makanya hati-hati. Persiapkan diri untuk kembali kepada Allah. Karena di antara tanda-tanda ini semuanya, Pak Bu, saya sampaikan makkeda, de'na makkeda meloki mate. Naparingerrangemmi Puang Allah Ta'ala, sarekkuammi tuli engkaki makkasuwiyang, tuli engkaki tobakengngi dosata, terutama ko engka pammase, berarti nelekki tu mate tanrai. Bahkan tabe, termasuk Imam Al-Ghazali masih menyampaikan beberapa tanda, termasuk layunya ini dacculitta. Aga yasengnge, bahasa Ogi'na ro layu. Makkalle'ni ya, makkalle'ni dacculi. Biasa ta totto-totto make, lari tamani makke. Termasuk hidung. Semancung-mancungnya hidung, biasa tu lari tama toni. Iya, kaki tidak bisa mi berdiri begini kalau berbaring, makkomani. De'na nulle pakedoi. Nah, itu termasuk mata yang sayup, de'na gaga ita cahaya-cahayanya, sinar-sinarnya. Itu tanra-tanra maneng ya. Jadi aja napakkuloki mattarekkakengngi bangsana onna e, bare wissengngi 100 essona loka mate. Perhatikan iyaro aleta. Mudah-mudahan namasiki Puang nangke pole iyaro tanra-tanrae. Insya Allah. Iya. Nasaba naciddaga maki malaikat Israel, lebih moi tu engka tanra daripada sisa naciddaki. Betul? Makanya tu kapang loki lo Juppandang irisseng makkeda, oh, tette siko ai matu. Ipersiapkan manenni. Tapi sebenarnya dari sekarang kita persiapkan, nasaba isseng. Ini semua alarm kematian, pengingat kematian, engka manenni je kuidi. Termasuk hadireketta lo mi mattakziah. Ini semua alarm, pengingat kematian. Makkedai Nabitta, "Kafa bil mauti wa'izan." Cukuplah kematian menjadi pelajaran. Genne'ni ero matengengnge, mancaji agguru lo ridi maneng. Makkeda namuto pale Ibu Hajjah tauwe, mate muto. Betul? Yalani agguru. Jadi, ye sebenarnya tanra manenni lekki Puangnge. Tapi terkadang kita tidak mau mengambil hikmah dan pelajaran. Engka mate lo melayang makkaloppo carita maneng. Laimmi carita, harusnya ambil pelajaran. Ko wedding iyaro na tabbetta-bettae, na akkita koroe. Mate tu tauwe, namo maga tempomu, maga takabboromu, namo maga kebbammu. Ingerangi, engkau pasti akan mati. Coba gare, Pak, ko mabbicara amatengengngi. To hebaki misalkan de' tamate bodona. Taita alena Nabitta Nabi Musa je tu. Bisa membelah Laut Merah, menaklukkan Fir'aun dan bala tentaranya, ternyata mate muto. Betul? Iyapa idi nappaki kebbeng-kebbeng cedde, de' nanreki bangku, mani talecu manenni tauwe. Ko labai jokka be, mappada ko alena bawa jago. Aja muto sombong. De' nanreki bangku, mate mutokki. Kira-kira engka ga tau kebbeng ko de' namate? Mate muto ujung-ujungnya. Betul? Iya. Mabbicaraki kada sogini de' tamate. Alena Nabitta Nabi Sulaiman to sogi. Ternyata mate muto Nabitta Nabi Sulaiman. Mabbicaraki to magaretta, nakala garetta paccaramae. Ternyata mate muto Nabitta, niga magaretta ibu. Semadang ibu. Iya. Mate muto. Mabbicaraki ampe kedo makessing, bahkan dijamin surganya Allah. Mate muto, Nabitta niga iyaro? Nabitta Nabi Muhammad. Jadi kita semua akan mati. Makanya ini narekko engka tanra-tanra nelekki Puang Allah Ta'ala, maka ini satu kesyukuran, berarti namaseiki Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Kadami tu toriolota nalolongengi ro tanrae, de'tu napodangngi makkeda terus terang kada sesso mania. Napoda bawammi tu makkeda, na, de'na tu kapang metta, makkapa-kapa tomi. Karena kematian tetap kembali kepada Allah. Rahasiana Puang Allah Ta'ala. Makanya toriolota najeppu itu biasa. Na, de'na umetta tu kasina ya. De'na umetta. Biasa. Adanna tu mate de' nametta, de' tu nametta. Lisu ri pammasena Puangnge. Nasaba najeppuini cuma maja'mi ku napodangngi makkeda, siminggu mani je jataku ya nae. Jangan sampai salah itu. Jadi kembali semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan tabe Bapak Ibu, saya mengkhusus bahas ini. Nah, selanjutnya dalam kitab At-Tazkirah Imam Al-Qurtubi, ternyata ini tanda-tanda yang ada sama kita ini sekarang ini selalu ada ini. Engkani pole, engkani pole. Tapi iyahe agagai tanrai, de'na makkeda meloni mate. Cuman abbaritangeng, sarekkuammengngi engkaki maringerrang lao ri amatengengnge. Nasaba makkedai Nabitta, "Aksiru dzikra hazimil ladzat," yakni al-maut. Pamegai paringerrammu, terutama paringerratta lao ri amatengengnge, nasaba paddette'na iyaro anyameng-nyamengnge, al-maut adalah kematian. Narekko iyaro nyamenna lino, Pak, ko mateni, de'na gaga rasakangngi. De'na yulle rasakangngi sikapuroe, onde-ondewe, katare salae. Ya, paddette'na nyameng-nyamengnge. Wisseng toga? Ibukkai jolo bale. Muhammad engka tongessa. Muhammad onde-onde tong lalo natuju. Subhanallah. Natuju tu tengngana. Alhamdulillah. Mudah-mudahan ada ikan cakalang, ikan gabus ini. Ya, sebelum pulang dibungkus. Allahu Akbar. Bercanda ji, Budi. Ko serius ya, alhamdulillah. Allahu Akbar. Nah, natuju tongengngi sa. Nah, ternyata di situ. Aksiru zikra. Pamegai paringerratta khususnya kepada kematian. Karena dengan mengingat kematian kita akan lebih dekat dengan Allah. Mitoki mappigau ja. Welo kalau minna manu'na yanu, magani ro nappa mati ka talleu tikkenna manu'e. Teta jaji melo manu. Meloki tongkangi botolota, tiba-tiba ingerrangi makkeda magaro pas mattongka botolo ka namate ka. Tidak jadi bermaksiat. Itu luar biasanya kita ingat kematian. Jadi engka tu abbaritangeng nelekki Puangnge, bukan berarti kita sudah mau mati. Tapi pelajarilah makkeda narekko engka iye pole tanrai menurut Imam Al-Qurtubi, ternyata narekko engka iye pole supaya engkaki pada talinge manenna. Aga iyaro pertama, engka yaseng Pak Bu al-i'lal. Aga iyaro al-i'lalu? Peddi-peddi'e. Biasa ga mapeddi uttutana? Biasa. Abbaritang maneng iyaro. Iya, betul. SMS. Ya, sekarang kan de'na gaga SMS sekarang, tapi jarang-jarang. Aga maga ke WA to? Ya, iyaro chatna maneng na Puang Allah Ta'ala iyaro. Mapeddini isie, mapeddini ulue, mapeddini atie. Iya, kan peddi-peddi maneng iyaro. Al-i'lalu. Mape nengka iye utue. Mappamulani nala cedde pappenyamenna ututta, biasa magalaki lari, magalaki lo jokka lo galungngi, mallalemmi. Mammulani. Sebenarnya de' to nakkeda meloki mate. Tapi iyaro abbaritangeng makkedai menge-menge noe, mapedding uttumu, pajani mancaji STNK, sudah tua nakal kembali. Mapeddini ulummu, tuli mapeddini, menreni tensimu, mapeddi lenni ulummu, paja-pajaini mancaji Portugal, kelompok orang tua gatal. Iya kan, kadang itu kalau STNK ketemu Portugal biasa pada mencet tu kedona. Matoano, pajaini. Nah, ini engkani asam urat, engkani agai. Sebenarnya iyaro abbaritangeng maneng, cuman terkadang de' tasadari. Pappenyamenna Puang Allah Ta'ala nalani cedde demi cedde, itu bukti. Makkeda we kasina, biasa ero wettukku malolo, we lessi pagaya lari, ku maggolo ka de' gaga mulle lellungnga. Tapi sekarang sudah Allah angkat sedikit nikmatnya, maka sadarilah makkeda we, de' naga wedding dijama, sangadinna sempajang makkasuwiyang mani lao ri Puangnge. Tapi terkadang de' tasadari idi, mohon maaf. Tapi idi ananae makkeda gammaki ustaz, berarti metta mopa iyaro. Tabe, jagalah masa muda kita sebelum engka iyaro masa tuata. Jaga memang. Tapi terkadang namo je anak lolo, anak-anak beccu pangsuku, kada pole peddi isinna. Betul? Abbaritangeng maneng itu. Tabe, idi anak-anak. Ajangki bilang matuaimi lolongengi, amo idi. Terkadang anak-anak itu, Pak, we, nappi cedde-cedde, mapeddi toni ulunna. Mapeddini uttu'na. Iya, mapeddini agana engka maneng, engka peddi. Ternyata itu abbaritangeng. Mohon maaf, de' to nakkeda loki mate abbaritangeng. Termasuk dalam kitab At-Tazkirah ternyata dijelaskan juga. Engka to yaseng al-amrad, al-amradu. Aga yaseng al-amradu, lasa-lasai. Terkadang tu engkani pole lasai. Iyatu ko malasaki, sebenarna de' je tu tamalasa bawang. Alaki, alaki agguruang. Rigo engkata malasa, pancajingenni iyaro pelajaran. Alaki hikmana ko malasaki. Mega tau malasa, de' nala hikmana. Ternyata ko malasaki, siddi to iyaro abbaritangeng. Apalagi kalau tamani rumah sakit, abbaritangeng maneng iyatu. Cuma de' tasadari. Purai tama rumah sakit, messu pole rumah sakit, de' mopa nasadar, lo mopi mappabbitte maneng. Nye, lo mopi mattongka botol, lo mopi botol, lo mopi massabu-sabu, lo mopi pigo maneng sininna anu majae. Padahal itu abbaritangeng. Mappamulani, cedde mi nala Puang Allah Ta'ala pappenyameng adisingenna, na de'na yulle manrewe. Betul? Cedde mi bawang nala. Cuman terkadang kita tidak menyadari. Padahal imanengngi abbaritangeng maneng nalekki Puang Allahu Ta'ala. Apalagi kalau sampai masuk rumah sakit, abala mopa iyatu. Tapi terkadang tau e kasi ko malasa, subhanallah. Luar biasa parengngeranna. Eh, Puang, subhanallah. Oh, kasi Puang. Tuli nopi Puanna. Paja malasa dena de, engka nopi Puanna. Nallupai si Puanna. Ini Pak, mega tu makko. Ini padahal abbaritangeng maneng. Termasuk dalam kitab At-Tazkirah dijelaskan juga al-hamum. Aga iyaro al-hamumu, idi to mate tosi mega. Pole ni saraninnawae. Ya, to mate itu kadang, wih, magani ro kasi amboku matu ro, ita moga matu botting. Magani ro matu anukku ro, magani ro matu. Nasarainna, apa, saraninnawae pole. Sebenarnya iyatu de' to tamelo mate, tapi abbaritangeng maneng. Berarti macua tongenni nasaba pole ni ro saraninnawae. Kadang tu ibu idi macuae, pikkiriki maneng anakta lo pesantren, anakta lo majjama, dipikkiriki ni apa lo manu, masaraninnawa. Ya, al-hamum ini luar biasa. Ternyata siddi tu abbaritangeng iyaro, Pak. Makanya kita semuanya ini harus tetap mempersiapkan diri sejak dini, sejak mulai sekarang tetap kita mempersiapkan diri. Nasaba amatengengngi, Pak, Bu, kembali semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan saya lanjut lagi, engka mopa. Makkedasi di dalam kitab ero, dalam kitab At-Tazkirah, ternyata termasuk taghyirul basar wa taghyiru, apa, wa taghyiru sam'i. Ini apa? Tappinrana paringkalingae. Ye paringkalingae kadang ada perubahan. Contoh, wettutta malolo, mabbici-bici mi anana irissa makkeda, "Aga si mucerita?" Engkalinga. Pas matoani, igoraiki ko anakta, "Ambo, Na de' tangkalinga. Biasa mabbici-bici mi engkalinga. Tappinrana na ye paringkalingai, siddi to abbaritangeng ye tu. Tabe, tapi aja to sidi bantang matteru makkeda de' narumitta ya ustaz, bantang mataru ka. De' to, makkeda ma abbaritangeng. Nalani cedde demi cedde, ye pappenyamenna paringkalingata. Nasaba makkekke paja makkeda tomatoa, anana lagi mega banta taru. Igorai, "We, anu," na de' naperhatikangngi. Aga pakkero, iye, masalah game. De'gaga. Tapi igorai nanae maggame, namajani makkeda namuji talleppo goro ditu naseddingi. Iye. Namuji kebakaran boleh ditu naseddingi. Luar biasa. Ya, ini hati-hati ini adik-adik saya ini yang selalu mengenai igoreng ku tomatoa na de' to ga, banta mataru to. Iye. Ini, Pak, ketika ada perubahan pada pendengaran, ternyata itu salah satu abbaritangeng, alarm pengingat bahwa kita ini, Allah sudah mengambil sedikit demi sedikit nikmatnya dari kita. Termasuk wa taghyirul basar, tappinrana pakkitatta. Jadi pakkita biasa, pole mabela irisseng mopa iyaro makkeda, oh, warna orange, kuning, hijau, biru. Pas tappinrani ye, namo warna merah, yaseng to warna kuning. Ene, namo warna hijau, yaseng to warna biru. Nasaba masolanni ye pakkitai. De' namakkeda idi pakkacamatai tersinggung ammaki de'. Makkeda magana ya ustaz si makkacamata ka, matakku minus ni. De' narumetta, kembali saya ingatkan, bukan berarti micawi i mate, tapi abbaritangeng makkeda mappammulani cedde demi cedde nala pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ye pakkitata e. Jadi, tuli engka manenni fastabiqul khairat, berlomba-lomba untuk melakukan kebaikan. Nasaba mapi Bapak Ibu, ye atutongengnge, makkeda Nabitta, "Al hayatu qasirah." Cinampe ladde'mi atutongengnge. Sebentar sekali, sangat singkat ini, Pak. Alhamdulillah, tenri seddi makkekkue. Selesai niga Muharram makkekkue? Muharram mopi gai? Hah? Masih bulan Muharram? Coba, tenri seddi wettue makkekkue. Loni selesai Muharram. 26 Muharram. Nappa mo seddi tahun baru Muharram. Pura matu Muharrangnge, sama ni, apa? Safar. Pole si Safar, Rabiul Awal si mammoli si tau. Nappa mo seddi mammolita, bawa ta sokko yang ngeramo pa seddi pantetta. Yang ngeramo pa wettu ta mallaga otti, apa, bura ula, apa ni, tello si basokko. De' si nametta. Betul, Ibu, de'? Ero wettue cinampe mani. Jadi, ko de' tasadari maneng idi, iya rupa tauwe, makkeda cinampe mi wettue na de' tamakkasiwi lao ri Puang, idi na matu massesse kale ri esso ri munrinna, Pak. Mancaji torogi loppo manengngi. Nasaba de' tapakkeguna wettutta, apalagi wettutta e madising, tapakkeguna manengngi lo masijitta. Aja nakepopi matu tauwe, de' nayulle jokka nappaki tuli lo masiji. Aga pi. Malolota makkekkue lomi. Nasaba makkekkue wita isse masiji, megangi tu matona maloloe. Betul? Tega maneng ero maloloe lao. Makkeda gamaki di maloloe, de' topa bajeng umate, podona. Maega tu malolo maddiolo daripada tu matoae. Betul? Iya, aja tacapai. Malolo mate to, matoa mate to, to malasa mate to, madising lebbi pa mega muto mate to madisingnge. Eh? Mape, Bu? Aja, malasa aja nipawi. Betul. Tapi tu madisingnge kada tu napi cidda bawang. Jadi aja tacapai. Tapi kalau to madising mate, aja taherang. Kadang ka to herang, Ibu. Misalkan, engka lo yanu melli beppa mele. Engka karebana ri tangassoe mate. Herangi tauwe. Weh, Muhammad. Onna mani elena melli beppa. Hah? Sama dengan almarhum. Iya. Maccado-cado mi de' naseddi. Oh, lomi mangina care-care kasi. Nappa de' naseddi nappa lame. Coba ro. Iya. Mangina care-care mi, nappa purana iyaro mate ni. Nah, itu wajar sebenarnya. Yang tidak wajar itu, Pak, narekko misalkan purani umumkan makkeda mate, lo mangina care-care. Itu yang tidak wajar. Jadi aja mu taherang. Betul kan? Nasaba makko metto, iyaro yasengnge ajal. De' nulle pamundur, de' nulle pamaju. Betul? Itu makanya passadia memeng aleta. Karena hidup sangat singkat. Bahkan Nabi sampaikan, "A'maru ummati ma baina sittin wa sab'in." Umur umuru'na matu iyatu ummakku antara 60, 70, 60-na na 70 taung, bahkan Nabitta paui, Nabitta lolongengngi. Tesseng maneng tu kapang umuru'na Nabitta siaga. Siaga umuru'na Nabitta namate? 63 tahun. Berarti antara 60, 70. De' si napabbittoriki Nabitta iye, de'. Cuma nasuromi maringerrang. Jangan sampai onna matoaki nangka mancaji STNK. Apa tadi STNK itu? Sudah tua nakal kembali. Jangan sampai ketemu lagi dengan Portugal. Apa tadi Portugal, Pak? Kelompok orang tua. Bapak itane, micawa mi siddi mi mette. Ya, itu. Jadi, itulah Nabi mengingatkan, apalagi Pak Bu, ye almarhum 70 lebih, termasuk sebenarnya maega bonusna yelengngi ri Puang Allahu Ta'ala. Tapi sukkuruki di mana macuaina, nasaba alhamdulillah, de' natamate malolo. Alhamdulillah. Tapi idi malolowe, de'pa gaga jaminang makkeda weddikki mate macoa. Jadi ko lebbi antara 60, 70, sukkuru laddeni karena de' natamate malolo. Alhamdulillah. Nah, bahkan kalau Nabi tadi sampaikan antara 60, 70, perhatikan manekki ya jamaah yang dimuliakan oleh Allah, aja mo tamasela di, utangnga-tangnga manekki. Pada wita ko de' nagarapi sampai tahun 2150. Maaf ya, metta ladde upa di? Metta ladde upa. Makanya itu, Pak Bu, kuisseng aleta makkeda metta ladde upa ya tu Ustaz. Berarti tasadari manemmo aleta, makkeda baja sangadi juga kita akan mati. Mape pale tessa baja sangadi kita akan mati. Mega upa makuttu massempa macca. Mega upa makuttu lo mabbere jama ko masiji e. Mega upa sibombe bom. Gimana nak? Makanya sekarang mari kita memperbaiki diri, perbanyak ibadah, nasaba iyami ro wedding mancaji bokong temmawaritta, na weddikki salama lino akhirat, insyaallah, amin ya rabbal alamin. Mohon maaf Bapak Ibu, alhamdulillah, meloni 9.30, nasaba ko malampe ladde ceramai, makkedagang masi jamai ustaz, ikan cepa, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Daripada ikan kakap, ikan lele, banyak cakap bertele-tele. Tapi yang pasti, ikan cakalang, ikan koi, jangan pulang sebelum kue dibagi. Ingat, ingat, ingat juga ikan cakalang, ikan gabus. Apa tadi artinya? Jangan pulang, Ustaz, sebelum kuenya di... Macam anu, boy, ye. Alhamdulillah. Baik, untuk itu mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita berdoa, wilori, ya, idi maneng keikhlasan hatita, atinengenna hatitta, kiringi barakka'na Fatihata, itu jolo ri ale malebbi'na almarhumah Hajjah Sadi binti Paleppangi. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Lanjut kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. Ya Allah, wafatkanlah kami dalam keadaan husnul khatimah dan kami berlindung kepadamu dari su'ul khatimah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. E Puang, palomekki kasi ri gongkata matti mengalami yasengnge sakratul maut. Wan najata minan nar, mupabelaki pole neraka paccallammu. Wal afwa indal hisab, nekia maddampengki matti ri yaumil hisab. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wazzi' madkhalaha wa aksilha bil ma'i wal thajj wal barad wa nakkiha minal khataya kama yunakki thawbul abyadu minad danas wa adkhilha daran khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitatina, khususan almarhum Hajjah Sadi binti Paleppangi. E Puang, Taddampengi kasi atassalanna almarhumah. Nattungka de' nattungka pa taddampengi kasi maraja. Taddampengi pa sining dosa-dosana, Puang. Niga engkana pura makkasuwiyang, Puang, tarimai sining amala pakkasuwiyanna. Mupancajingenni kuburu'na pale raudatan min riyadil jannah, dari taman-taman suruga pammasemu, Puang. E Puang, engka kasi ana appona nasalai. Pancajingenni sabbara, ikhlas tarimai. Mudah-mudahan asabbarakenna maneng sumpung lolona keluargana. Musellei siaga egana pappideceng, Puang. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai almarhumah, mudah-mudahan engkau termasuk jiwa yang tenang dan engkau tergolong hamba-hamba yang dimasukkan di surganya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Laha al-Fatihah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Demikian Bapak Ibu, kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.